Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau ngobrol-ngobrol sedikit dengan Mak tentang Datuk Laksmana. Kebetulan memang kita hari ini menempati peninggalan beliau. Datuk Laksmana itu merupakan bagian dari sejarah Lingga sendiri. Mana Datuk Laksmana ini merupakan pengawal ya, Sultan semasa Sultan berdaulah di Kabupaten Lingga. Mungkin yang lebih kompeten dalam menjelaskan ini adalah mak saya nih, karena memang beliau bagian dari pelaku sejarah. Ya, kalau kita sih cuma pendengar sejarah, tapi mak ini pelaku sejarah. Mak ini nama Asyah Muhammad, lahir di Senayang tanggal 27 Juli tahun 1952. Ya. Kemudian dibesarkan di Daik Lingga hingga sampai hari ini sudah mencapai usia 70 tahun lebih. Dan beliau juga saya pikir lebih paham ya. Mungkin beliau cerita nanti tentang bagaimana masa kecil beliau di rumah ini, bagaimana Datuk Laksmana terakhir itu Encik Haji Usman yang disemayamkan juga di sini, Mak ya. Semayamkan di sini ya. Ya boleh lah kalau memang apa, Mak cerita sedikit lah tentang ini Datuk Laksmana. Saya dengan Datuk Laksmana itu kakek saya. Saya dah waktu kemari itu waktu ayah saya lagi di Senayang kan. Camat ya, Perdana Jadi Mak. camat Senayang. Jadi saya balik kemari, orang tua tu masih ada. Jadi saya dibesarkan di Daik ni lah. Jadi saya sekolah di Daik ni lah. Jadi orang tua tu ada lagi. Jadi dia pun samalah dengan kami di rumah ni. Dulu dia kuat lagi waktu tu. Datuk Laksmana tu bapa ni dari mak saya. Mak saya ni 5 beradik. Yang tua siapa, Mak? Yang tua Cik Kamat. Cik Kamat. Cik apa? Mandak Kitam. Mandak Cik Kitam. Mak saya tu yang paling bungsu. Oh, bukan Cucu Cik Muhammad. Cik Muhammad. Cik Muhammad. Laki-laki paling kecil ya. Laki-laki yang paling kecil. 5 beradik ada. Ini yang dibangun ni dulu memang rumah ni sudah tua dulu waktu bapa dari camat dulu. Jadi direhab sikit-sikit ni rumah ni. Jadi dulu tingkap ni tak macam gini. Tingkap dia kan dari atas ke bawah tu kan ada ukiran ya. Tapi sekarang tidak lagi, diubah ada. Di depan tu pun dah diroboh dia separuh kan. Teras ya. Teras tu. Tidak ke depan lagi. Jadi pintu ni ke kanan gitu. Tak adalah tempat tinggal memang. Jadi diperkirakan kalau rumah ini itu lebih dari 130 tahun ya. 10 tahun mulai dari Datuk Laksmana saat Sultan masih berdaulat, kemudian Datuk Laksmana setelah Sultan pindah balik ke Johor, kemudian Pak Datuk, bapak beliau nih, kemudian beliau dan sekarang kami. Berarti kalau diperkirakan satu generasi itu makan 50 tahun aja ya. Mungkin ya 130 tahun itu bisa jadi lebih rumah ini. Ke tahun 50-an direhab sama Pak Datuk ya, Pak Datuk bapak beliau. Direhab separuh. Direhab, penggantian atap, terus tingkapnya diubah, Mak ya? Diubah tingkap diubah sama teras diubah sama Pak Datuk. Kemudian rumah ini aslinya kan 7 bumbung ya. 7 bumbung jauh ke belakang sana. Boleh nanti kita cek. Bukti bahwa rumah ini sampai 7 bumbung itu bisa kita buktikan gitu lah. Ada pondasinya di belakang tuh dekat pokok buloh, ada
perigi tua, masih bagus, airnya masih bagus, cuma tak terawat. Kemudian sebelah kirinya itu bangunan bekas WC, kamar mandinya juga masih ada. Udah banyak dirubah Banyak dirubah. rumahnya, diubah. Soalnya kami 5 beradik dah berbagi tu. Mama tu sudah berbagi. Jadi kan ini yang tinggal ni yang mak punya. Itulah yang tinggal. Banyak, aslinya banyak. Aslinya banyak dulu. Ada kakak pengantin apa semua. Cukup dulu. Ini kakak pengantin habis semua dibagi semua. Jadi tak punya lagi. Jadi yang tersisa yang ada di situlah. Yang ada di kamar tu lah. Jadi peninggalan di situ ada juga selain peninggalan Datuk Laksmana, peninggalan dari sebelah Pak Datuk yaitu Megat ya. Keluarga sebelah Megat juga ada. Macam tadi baju Temenggung. Di Temenggung itu. Nah, soalnya dulu kan katanya ada baju besi sini ya. Soalnya baju besi itu dah diambil Belanda, dibawa ada ke Jakarta. Dihibahkan. Di museum sana. Dihibahkan ke Museum Nasional. Fotonya tak ada, Mak ya? Tak ada kan, tak ngambil foto dia tu. Ini yang ada ni cuma baju Datuk Kaya kan. Di dalam tu. Jadi sedikit informasi. Jadi Datuk Laksmana itu bermula dari Patabaka ya. Takut saya salah, saya baca aja. Patabaka, kemudian Daeng Tersulah, terus masuk Encik Hasan, Datuk Bendahara, Encik Ibrahim, Datuk Suluatang, di mana Suluatang itu dulu dikenal sebagai orang paling kuat ya. Dia apapun itu bisa dipikul sama dia. Terus baru masuk Encik Ismail, itulah Datuk Laksmana. Kemudian masuk Encik Muhammad Yusuf, Datuk Laksmana kedua. Kemudian Encik Haji Usman, itu Datuk Laksmana juga, tapi setelah Sultan kembali ke Johor. Nah, dimakamkan di sini ya, Datuk Laksmana. Encik Usman, kemudian Encik Usman itu punya anak 5 orang tadi yang disebut emak tuh. Kemudian Datuk masih melekat. Dan Datuk melekat. Sekarang anak yang memegang gelar Datuk itu Encik Muhammad Azwar ya. Encik Muhammad Azwar itu di Tanjung Pinang ya. Di Pinang dia digelari Datuk Muda. Karena memang beliau itu memang dari 2 datuk ya. Dari sebelah Datuk Laksmana dia megang, kemudian dari sebelah Megat juga dia megang. Dari sebelah Megat itu Megat Mata Merah. Asal muasalnya itu dari kota Kandis, Jambi ya. Jambi, kemudian anaknya Raden Megat Kuning yang dikebumikan di Bukit Keramat sini ya, arah pendakian Gunung Daik. Kemudian Datuk Kaya Ino ya, dikebumikan di Mepar. Kemudian Datuk Kaya Jamaluddin atau Temenggung Jamaluddin. Yang tadi bajunya ada di dalam tuh ya. Nah, kemudian Datuk Kaya Montel ya, dikebumikan juga di Mepar. Kemudian Datuk Kaya Awang ya, dikebumikan di Penyengat. Terus Datuk Kaya Muhammad Seman di Mepar juga dikebumikan. Baru Datuk Kaya Abdul Kahar Encik Hitam. Kemudian Datuk Kaya Muhammad Isa, ini Pak Datuk Mak ya, Pak Datuk ya, Muhammad Isa yang Muhammad Isa itu Pak Datuk. Encik Awang itu yang menjadi Bedana dulu di Lingga. Gitu. Baru yang terakhir itu Datuk Muda Encik Muhammad Azwar. Dipanggil Encik Muhammad Kahar, bapa dia. Dia nama dia sebenarnya Encik Muhammad Isa. Kahar tu bapa dia. Bagian dari Lingga ini yang hilang gitu ya, baik catatan sejarah maupun ya orang-orang tua juga